nii ja jätkame suures ringis võistlustega ja järgmisena te näete tänase päeva parimaid järglaste klasse ja nende seast valib kõige kaunima välja Johnny Anderson Rootsist . ja palume ringi samoeedi koerad . Vendeni suured passet grifoonid . ning Iiri punased setterid . ringis on kolm tänase päeva kaunimat järglaste klassi . ning järglaste klasside tulemused täna sellised . Kolmas koht , third place , Vendeni suured passet grifoonid , grand passe grifoon Venden on kolmandal kohal . teine koht , second place , samoeedi koerad . esimene koht , Iiri punased setterid . tähelepanuks kõikidele tõuparimatele FCI teisest rühmast . Teie eelhindamine toimub ringis number 5 . All best of breed dogs from group number 2 , please go to the ring number 5 .